2017 next 3-тен көреміз. Нешінші позиция? 2. 2-ші позиция. Пробег 110. 110 мың. Краска бар ма? Краска майды шуйды бар. Майды шуйды пятносы бар екен. Мотор жоқ. Мотор жоқ. Моторлары не? Ашылмаған. Ашылмаған. Қайыр машина? Люкс. Люкс машина. Қанша айтасың? 110. 110? Вариант бар ма? Вариант нақ автокредит. Нақ автокредит. Договор бар ма? Yeah. Бартер алмасу жоқ, я? Бартер болады. Бартер бола ма? Телефон айтып берейік. 93 847 82 ал жігіттер қазақстанға хабарласа бересіз. Қарапақстан бутылкалары бар, размерлер стандарт 48-ден 50 вольтқа дейін бар. Телефондағы нөмірге хабарлассаңыз болады. 2023 Тамастан көреміз. Рабе қанша? 400 километр. Метан бар ма? 50 жоқ бензин. Номер алынды. Номер алынған тек. Пакет. 23. Қанша айтамыз? Қайын ол? 118 айтып тұр ма? 118. Мына қанша болады? Сұрай береді, жоғары береді. Сұрай береді. Автокредит бар, я? Нақ, парқы жоқ. Договор бар ма? Договор жоқ екен. Қайыр машина? Нүксті машина. Телефонлар айтып берейік. 97. 97. 357 12 12. 357 12 12. Ал жігіттер, қызыққанда хабарласа беріңіз. 2020 Nexia 3-тен көреміз. Нешінші позиция? 2-ші позиция. Пробег? 125. Пробег 125 мың. Краска бар ма? Краска жоқ. Родной цвет. Мотор қада бой? Саз. Бәрі жер саз. Ешер ашылмаған дейін. Қанша айтамыз? 125. Варантла бар ма? Варант. Нақ автокредит? Нақ автокредит. Нақ капитетін қанша? Келісеміз. Келісеміз. Телефонын айтып берейік. 93. 361 88 78. Қайыр машина еді? Нүкістің машина. Ал жігіттер, қызыққанда хабарласа бересіз. 2021 Данастан көреміз. Пробег 84 мың. Метан бар, я? Шығыл полик баллоны әміз аты бар екен. Артқы сиденелер алынбаған екен. Жүз миллион келсеміз. Барантлы бар ма басқа? Нақ автокредит. Нақ автокредит. Нақ қағанша бітеді? 98. 98. Қайыр машина? Бұл жөлі машина. Телефонлар айтып берейік. 90-нан. 576 56 00. Ал жігіттер, қызыққанда хабарласа бересіз. 2014 Nexia 2-ден көреміз. Макурайс Пэтсбет. Гибрид. Пробег 118 мың. Аяғында удар болған екен. Балансы жүрсе кенен.
Yanda udar bo'lgan. Motor qadoy? Gap yo'q motor qadoy. Motor qadoyga gap yo'q. Tek mana yoq udar tegan ekan, ya. Mana udar tegan ekan. Avariyaga yotgan deydi. Qancha aytib otsan? 70 aytamiz. Naqa obs biz. Boshqa variant barmi? Barter almasu degandek. Dogor yo'q. Tek aqsha kelib qoptir deydi. Qayer mashina? Nexus'ning mashina, qonayolan mashina ekan. Telefonlar aytib berik. 97-dan 387 787 4142. Azizler. Nexus'a iyi kezlab yurganlar uchun. Qabalasans bo'ladi. 2020 Damas'tan ko'ramiz. Пробег 51 000 бензинде. Пробег 51 000 бензинде жүргөн экен. Жок, жок, пока жок. Родной я краск. Родной краск. Родной краск. Мотор кайда болор? Звук барма? Жок. Мотор кайда болор? Берсез ба? Берсез, готовый машина. Бер. Бензинде машина. Бензинде. 95 айтамыз дейді. Қайыр машина? Қожелдікі. Қожелдің машина екен. Телефонын айтып берейік. Тоқсан үштен. Нақ капитетің қанша? Сұрай береді ғой, келісіп береміз. Сұрай береді дейді, келісіп беремен дейді. Автокредит нақ бар. Автокредит нақ бар. Азықтар. Намасың сен алармен танысамыз. 2022 Намастан көреміз. Декабр дейді. Көзім 23 екен. Пробег 6300 дейді. Краска бар ма? Жоқ. Краска жоқ. Таза. Краска таза дейді. Дисплей салынған. Ола салынған. Қанша айтамыз? 125. 125 қағаз бар дейді. Нақ автокөлік дейді, ә? Нақ қанша апты? Келісеміз. Келісеміз. Жүзге біте ма? Жүзге бітпейді. Қайырлы машина? Нөксе? Шымбай. Шымбайдың машина екен. Телефонды айтып берейік. 99-386-58-58. Алжеклер, Шымбайдың машина. Қысқаны қабарласа бересіз. 2020 Damas'tan көреміз. Пробег қанша? 184. Пробег 184. Краска бар ма? Краска. Нағапыда бар екен. 10% дейді. Мотор қада бойлар? Саз, саз. Мерзе саз, суық жоқ. Метан бар, я? Бар, бар метаны. Метаны бар. Қанша айтамыз? 90. 90 айтамыз. Вариант бар ма? Нақ автокредит бар жоқ. Нақ автокредит. Нақ қағанша бітеді? Бітеді нақ қағанша? 80-ге бітіп қала ма? 80-ге бітеді ал. Нақ келсе. Нақ келсе 80-ге бітіп қалады дейді.
Telefonları açı verik. Ne? Telefonlar. 93. 93. 362. 45-35. 45-35. Ne kusur maşını o? Tahta köpürdüm. Tahta köpürdüm maşını eken. Al, cekler kızı kanla kabarlık sabırız. 2019. Labo'dan görmüşsüz. Nozla bu da görəmsiz. Rabek qança? 150. Rabek 150 min ba? 150 min. Salonlar bolatkan. Qadavoy? Qadavoy bərsaz. Bərsaz, zvuk yox. 13-lük balon. 13-lük balon. Maşında nə ayıb? Maşında yok, tek şoför gerek. Tek şoför gerek. Kaçır maşına? Nöküstük. Nöküstük maşına iken. Metallar bağırır. Kaç ayda mısın? 95 kilisimde. 95 kilisimde. Barter alması variant var mı? Nak avtokredit. Nak avtokredit. Kaçır maşın nöküstük o ya? Nöküstük. Nöküstük maşına iken. Telefonları açı verik. 99 955 95 00. Alacaklar kızkanlı kabarlısı veririz. 2022 Damas'tan görmüşsün. Rabek 7000. Metan var ya? Berzat var ya. Çekul, Polik, Mekke, Balon. Paket Damas eli. Berger saz bu. Berger saz. Kaç ayet olmuş? 117. Variant var mı? Variant tek avtokredit. Tek avtokredit. Ne kadar bitti de? 115. Kayar mısın? Kocaeli maaşına. Berger saz değil de. Telefonları ayet çevirik. 376. 21. 22. 90'lık ha? 91. 91'lük egen. Alacaklar. Paket tamasız bir günde olsa. Haberlasamız. 2023. Namastan görmüşsün. Dokument 2022 eken. Rabek. 609 kilometre eken. 116 kapit etken bakas. Jol, aşın jol. Arjağın, aşı versen. Kalpaklar bəri var. Artı salıdan gözü çürəmsiz. Metan var ya? Benzin deyken. Biz 16 mıydı? 116. Bir de tuğun bakası nak ama. Nak hafta girip getebilir. Doğur var mı? Ya doğur yok. Doğur yok. Hayır maşına? Hayır maşına. Nöksüstü maşına. Nöksüstü maşına. Telefonları aç verik. 91'dik. 393. 390. 33.00. Nöksüstü maşına. Kıskanlık kabul asabiliriz.